Hello, mga kaibigan! Ipapasyal ko kayo dito sa Breakneck Beach Resort. Samantalang kayo, mga kaibigan, ay nanonood dito sa Breakneck Beach Resort, pakinggan niyo ako, mga kaibigan. Yan si Pastor Paroko. Kasama namin. Sakit, day? Yan. Kara Marvy, hain. Tapos na. Yun, mga kaibigan, ito yung Breakneck Beach Resort. Pasaka lagi. Ano, nakakapasok dito yung Breakneck. Yung motorcycle, ha? Historical background. Ano man history background? Ang Japanese kuno and American, ginhimo kuno nira nga kampo. Ginhimo nga kampo, Japanese? Diri ginpapasakan, kuan. Ano? An bus. Ah, diri papasakan bus. Praise God. Ah, diri. Bawal. Tapos ano man kuno, day? Tas samtang naghihimo kuno nira nga da, nag-create na nira hin swimming pool. Damo nira nakuha nga mga canyon. Nakuha. Dida? O, may ina nga ini nga Breakneck Beach Resort. Dibot, Las Vilate niya. Oh. Tapos ngayon daw ko nagpupugutan ng ano, liog. Dini ginpupugutan liog an ano? An mga Japanese? An mga Hapones? Oh. Aw, amo ngay-an an liog, breakneck. Oo, breakneck. Aw, asya ngay-an. During kuno han war. Oh, during war, World War II. Dito daw pinupugutan yung mga liig ng mga ano? Hapones siguro. Mga Hapones. Kaya ito, tinawag siya na Breakneck Beach Resort. Wow, ganda, oh. Oh, ginawang ano, tao. Creative talaga. Dito na tayo. Ito na mga kaibigan natin. Kapatid sa Panginoon. Yan. Dito na. Dito na. Makuha na nira an usa kay diri kamo masasadan niya. Aw? Eh, hino nakuha? Aw, nakuha, Pastor, usa? Oo, kay diri man kamo. Diri ako maaram. Overload man kamo. Wahi, ante, usa kay diri ko makasya. Hin-o? Diri makasya, diri makasya, oo, damo kita kay usa lang dito lamisa, oh. Aw, hain man kuhaon ini? Adto na, adto na. Aw, adi. Aw, oh, sige. Duha la. Duha la. Ah, sige lang, mga kuwan lang kami, masandig. Uy, ma'am, pwede kami maka-discount kay nasa yung ano, diba, sa damo kuno, 30 kuno. Oo, oo, niyan. Maglilista na kita. Ah, sige, okay. Thank you, ma'am. Diri 30, diri 30, ano, ano, oh, 30. Talagsa, pwede yan, 20. Tapira man ang cottage? Ini, 250 man ini. Ano to? Adto la man. Pat-adto gihap. Oo, gamay lang. Sige, sagot ko na ang duha cottage. Duha nga, praise the Lord, duha nga cottage. Adto, adto man niya, bali duha la amon nga cottage, adto la. Gusto ba niya, adi, di, iya lang. Adi, adi, Pastor, didto na la kita para duha la. Kay duha man la amon cottage. Didi na la kita, duduhaon na la namon. Oo. Oo. Diri na ito magkulang, Pastor, kay mangarigo man la. Madaop man la pangarigo. Oo, pwede naman malingkod didi. Duha la, Pastor, duha la. Oh, sige. Duha la. Sponsor man ako ng cottage. Praise God. Hallelujah. Ginoong Diyos. Ha? Pira? 250 and 350. 250 and 350. Praise God. Yan ang mga igsoon sa Ginoo. Glory, glory to Jesus Christ. Oy, kadi ka lagi. God, hallelujah.